Adingku Irma. Oke, saat ini memasuki ungkapan hati atau ucapan terima kasih mewakili keluarga besar yang diwakili oleh Bapak Dokter. Apa isi moi mayorenna, dikua manarang sa pengakana dokter di kopan. Saya dan kada sama kada. Pira waktu talendui, talan do malalan di sisolan. Lagi ko jo mai anak, mintu' kan anakku dilian. 3 bulan dini sisola, inde tarampak marusan kandean. Lagi ko duka ma'kada, bendan te apa ditiro. Marua tatiro te mintu'-mintu'na, te lantang sialakkian. Lagi ko jo mai anak. Tangki bisa mpamalai penaa meloni lako mintu' ko mitondok. Pira kami ka. Tuna ridente to mate lan tabendan te apa ite. Pakitanda bilangi. Iko ma'kada. Mintu'-mintu'na te kamelonan te. Ijo nasang kamu ambe', inde, parenge, sangsisola, sangsiborangki. Ikua anak to bingkang. Pade dong kita matongki. Tang tu nalai. Tontong patulukan. Selamat ketemu. Bisa disisola. Sipa ada kuan. Inde ampa di bolong. Menjadi pa'pakatana penaa lako kami. Ikua mulai tanggal 25 sae lako totemo. Tong kami ben tampikan. Apa kita duka? Buda kakurangangki, makambang utang kilambi'na, manippik tu ikarutinna. Apa kitiro kami mintu'-mintu', kipa'tape kami mintu'-mintu' kami inde. Kalau to kamu parenge, samintu'-mintu'na paulan, maka to manta, lagi kongko kadai. Inang silele komi to kinaa. Kinaya komi pantang komi bati' to kinaa. To banguang bati' penaa. Pengguda komi kipa'di, komi anak. Apa tontong bangkan misi solan. Manarang komi pasipati tana. Pande komi ma'pasigendu katona. Madoi mirantei, madio mibumbun, anna marante mairi' salipatan massolanatang sampe allo totemo. Mintu'kan anak siarapu tallang, lagi ko ma'kada, pakarri dikka kedenni, disanganna soyanang kadangki. Soyanang te dimangki, labi patangngarangki, tu tang sitandon lako kamu tu sola naseng. Pai pinni dikka batu matipang, ini tu kadakena, kapang tambai tu melona, tapairi angin langan, namale patiliu-liu, to tasik. Sangadinna kasipulungan keluarga, kasipulungan rapu tallang tu la menjadi oto' la sola nasang. Tontong duka kianga ditandai. Kumua iate agan tau lai da'dua. Iamo tu dio sitetena ada', iamo tu dio sitetena aluk. Dikurre sumanga', dikua, iate pirang attu diolai ada' ma'palolang ada'. Aluk ma'palolang aluk. Iamo tu aluk kasarangian. Tombo'mi, dikua. Tae' ki bisa la mpasulei, tae' ki bisa la mbaya'i tu mintu' penaa melomi. Salian dio mate, salian dio kamatean, la kukua kurre sumanga'. Lako mintu' majelis sa'dan. Tontong kisolangkan ililanna ta'lalan aluk kasarangian. Jadi, kukua duka mintu' tu kutampil ina, ini di pada negara, jadi masuk. Woi, Palembang. Ini apa, Palembang? Oke, mantap. It is about the history of the It is about half hour. Pirade sola Kak Hussein, tu tole sissan. Iatu silembe'ki te jong Taruk, Pirade sola Ne' Marulia Rama. Iamoto kuadingku Rama, pamato indukmi tu kalemu, pamato indukki tu tangnga'mu. Mubisa nayu'kan sola nasang belanna pirade-rade tu bene te siulu'mu. Sitarru'na kikua ma'kada, mbeang iamo tu sangabuku dua buang kukada, ukiparampo lako kita sola nasang. Kutole pipissan. Kurre sumanga', kurre sumanga', saden jio mai kamatean lako kamu mintu' parengnge' sola to makaka mangka umpalata meloi te pa'lalan ada'na siulu'mi, indo'pi, nene'ta, indo' Ne' Marulia. Puang pasakkeki', Puang tontong bonondongki' lan Puangta Yesus Kristus. Amin. Iya, iamoto tu kada kamali'na keluarga mangka nasoeran Doktor Erik Sulo. Wah, kurre sumanga' iana to. Na lu jomai jemaat Sa'dan sisola mintu' majelis, Ibu Pendeta, sisola penatua dan diaken, kami pun mau mengucapkan terima kasih yang luar biasa kepada keluarga besar Nek Maruli di Kandean yang sudah memberikan kami natura, terlebih bahwa oleh Dokter Hendrik bersama Ibu Isma Pirade memberikan kami sebuah orgen yang akan kami gunakan di Gereja Toraja Jemaat Sa'dan. Kitolepa kurre sumanga' tu mintu'na iato. Kitontong passambayangkon tu mintu' keluarga inde Kandean, keluarga besar Ne' Maruli, dennupa na Puang tontong umpasakkekon sola nasang, sia umpasakkeki' mintu' sola nasang. Na la mentama acara pa'tondokan, Na iamo tu la ma'tete rara tete buku, mangka to ma'ganti na nosong. Acara selanjutnya kiben lako kake na patarrui. Silakan kake. Satu. Iyo lako mintu' anak to mate, Mama Kara, Mama Delona, Mama Ulia, Rama, mite nasang te. Mi madomi-domi. Iyo, mitandai tu pa'tuammi. Tabe', Pong Kara, mana tadi? Bapak Kara, ini pesan nih, Bapak Kara. Mi madomi-domi de. Oke, saat ini kita akan memasuki kegiatan ma'tete rara tete buku atau ini sehubungan dengan almarhumah ini berasal dari tongkonan. Iyo, jadi Rama. Dari tongkonan-tongkonan akan diberi tanda tete rara tete buku. Mama Ulia. Tandana bahwa itu adalah keluarga dari almarhumah atau tongkonan yang Waktu te. Da'dua pa te acara te mangka te. Tongkonan yang Yang tamangka te di sekitaran Maroto. Sa'dan Malimbong. Tamangka to. Ada juga di luar Unnoso. Sa'dan Malimbong ini. Tamangka to. Tamale ma'kaburu'. Oke. Tete rara tete buku. Diparampo lako kita mintu' sola nasang, mirampo nalai ke kusa'bu isananni. Paling tidak torro banua rampo nalai. Tete rara tete buku. Kita dekat-dekat ini semua anak cucu almarhumah. Tongkonan Bamba Tinimbo. Tongkonan Bamba Tiniko. Tinimbo. Tinimbo. Tongkonan Lambanan. Tongkonan Lambanan. Tongkonan Lambanan, mimadomi-domi. Oh, temo nalai de, Lambanan. Tongkonan Sangkombong, Banosura. Tongkonan Sangkombong, Banosura. Boleh, Bapak Randy, boleh. Tongkonan Kandean. Tongkonan Kandean. Tongkonan Bambalu Andulan. Tongkonan Bambalu Andulan. Tongkonan Bambalu Andulan. Tongkonan Bambalu Andulan. Ini adalah mati ya, Bang. Tongkonan Buntulalla. Wah, Tongkonan Buntulalla. Ya? Iya. Oh. Iya, iya, iya. Iya, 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 iya. Tongkonan Banua-nua Sangkaropi. Tongkonan Banua-nua Sangkaropi. Ini kan komunitas tidak ya, Bang? Tongkonan Punti. Tongkonan Punti. Minanga. Minanga. Tongkonan Punti Minanga. Ini kan mati ya, Bang? Siapa cepat, siapa dapat. Tongkonan Belona Karonanga. Tongkonan Belona Karonanga. Ada, ada, Pak, Pak Edi. Bro, bro, bro. Oh, broku. Tongkonan Banga Tua. Tongkonan Banga Tua. Tongkonan Banga Tua. Ya, betul, Banga Tua. Tongkonan Tandung Deata Bori. Tongkonan Tondok Deata Bori. Tongkonan Tandukan Tappan Bonga. Tongkonan Patandukan Tappan Bonga. Tongkonan Nebolo. Tongkonan Nebolo. Tongkonan To Lelating Bori. Tongkonan Lelating Bori. Lelating Bori, Bori. Tongkonan Dandanan Bori. Tongkonan Dandanan Bori. Salah masuk, salah masuk. Tongkonan Katik Buntu Tagari. Tongkonan Katik Buntu Tagari. Tongkonan Salassa Buntu Tagari. Tongkonan Salassa Buntu Tagari. Tongkonan Salassa Buntu Tagari. Tongkonan Banua Sura Pantu. Tongkonan Banua Sura Pantu. Tongkonan Pambalan Tua. Tongkonan Pambalan Tua. Oh, jomo mai. Pambalan Tua. Ni ada ni. Tongkonan Papabanu Sangkombong. Tongkonan Papabanu Sangkombong. Tongkonan Papabanu Sangkombong. Tongkonan Papa Karongian Karonanga. Tongkonan Papa Karongian Karonanga. Tongkonan Kalincong Ne Siwa. Tongkonan Kalincong Ne Siwa. Kalintiong Ne Siwa. Tongkonan Belo Sadan. Tongkonan Belo Sadan. Oh, iya, jangan buka. Iya, jangan buka, nah. Oh iya, manassa mo iate saba' nania tongko Belo Sadan saba' nania itu loh. Tongkonan Pundu Pebulian. Tongkonan Pundu Pebulian. Dikale Bu Hermin, kurang cepat. Tongkonan Tondok. Tongkonan Papalan. Papalan. Tongkonan Tondok Papalan. Tongkonan Ba'ba Saratu'. Tongkonan Ba'ba Saratu'. Tongkonan Tammuan Allo. Rampe Matalona. Matallo. Yo, mi, mado mi, male mi. Mattantu ia jo mai te sawanya, ia do banua. Iate kamu tami do banua, mi, matirabang, mannalai. Tongkonan Pollo Tondok Bangun Lipu. Tongkonan Pollo Tondok Bangun Lipu. Weh, mela Mario. Baru namanya mana tu lah? Tongkonan Sella. Tongkonan Sella. Tongkonan Buntu Busia. Tongkonan Buntu Busia. Tongkonan Banua Buntu. Tongkonan Banua Buntu. Sempat Tongkonan Banua Buntu. Bagian Pasimbong mela tinu le. Tongkonan Banua Buntu. 200 lebih. 200 lebih. Oke, ini bagi-bagi berkat ke tongkonan, pemirsa. Luar biasa, keluarga. Tongkonan Patama Doi Panoroan Tangge. Tangge, Tangge. Tongkonan Buntu Rede. Tongkonan Buntu Rede. Tongkonan Buntu Rede, Tongkonan Buntu Rede. Tongkonan Banua Tanga Tirondo. Tongkonan Banua Tanga Tirondo. Tongkonan Nesuri. Tongkonan Nesuri. Lako kita mintu' sola nasang, padamo to tu kitandai ianna, saba' angina kikua ianna den tang kitandai mipokadangkan. Bai padamo to. Kurre sumanga'. Tongkonan Mendedek Lome Palawa. Tongkonan Mendedek Lome Palawa. Bene misa' juta. DP 1272 KK, DP 1520 KL. Minta tolong bagi pemilik kendaraan, migeser di dolo te. Weh, masih banyak prosesi yang kita akan lewati, pemirsa. Habis ini mate terara tete buku, lanjut kegiatan maganti. Atau majoge juga, ya. Iya. Mungkin di sana, Pak. Di lantangnya Ibu Isma, di paling sudut. Apa? Kenapa? iPhone. Singkat, singkat. 15. Agung. Agung di dalam. Agung di dalam. Ini kita memasuki kegiatan majoge, guys. Ini majoge ya, bukan majoget. Ya, ini bedakan itu. Harus dibedakan majoge dengan majoget. Ya, itu kadang-kadang orang salah paham tentang majoge ini. Dia kira seperti majoget. Itu bukan majoget ya, ini majoge. Iyo, lako kita mintu' to mangkambi' pitu passaroanan, inde nasangmo tu Parotoni, disorong lako aku, lako patiroan mannamo anak ampona, umbanna napilei. Iyo te pada jogeran, dona ta suarana tana di sawer. Na suarana di tulo di sawer. Oke, mantap. Urungna ri laki baya. oninna. Urrunga. Urrungna ri jallian bensin. Oh, nurung motoda, sawer mi. Pada nasang kami kenapa ma'toding saba' terakhirna. Iya. Iya. Tong leto bo minanga. Tong leto. Kupatodinganmo sule. Suruh Hamzah ma'toding, Hus. Pindah ke situ. Woi. Macam mana? Oi. Oi. Ego. Gimana putus aja le? Le. Nih, sarang dulu na, sarang belum. Berapa meter, bro? Nonton, bro. Dan duka coba rokona. Woi, koko kantong keluarga. Oke, baik. sini saja, bosku. Juragan kopi maju. Ya. Oke, oke, oke. Apa mau? Makarimo. Terima kasih. Oke, Pak Joget, bisa kita lanjut ke acara berikutnya. Tanis. Tanis semua yang ada. Nggak bisa nih, Bang. Oke, terima kasih, Pak Joget. Yo, lah, lagi acara selanjutnya yang betul acara ada' ma'roto ba'tu dikua ma'ganti lako tominaa ki waktu. Iyo, mi, kalau bilang, mi, masalah waktu deh, iyo. Satu. Tabe', ta pawakan pinang te ambe', la ma'paganti la ma'roto. Tabe', ta rokok ta ma'santi. Namanya ambe' ta ma'roto, pa'ganti sanganna te indo' atau di malam rokok. Cek, cek. Satu. Bapak Tari, ditunggu Bapak Ari di depan majelis. Satu, satu. Tabe' tala kao'koran sola nasang, utamanya lako siulu'ki para gai', ta popa'dokkoi tu tamunta. To tongkon, to sae allo, to ratu masiang. Koe! To naonganni barung-barung datu, nasareongi lantang tau la'bi'. To naria salialang, nasaladan kambuno sane. Koe! kipaperangiki' allen pada tu datuki'. Kirundunan bulopi kitete malawanganpi. Inde patiran sangka', soean kada ma'ganti. Apa kipadolo kipaundi kipopentangnga-tangnga unnorong kumua, torro makambanmo pekatabe', mana' marapuanmo pessiman lako batang dikaleta. Tang la kiulang lambe'mora, ia bangsiamo kisisolai to pessiman buda-buda monina. Apa ungkaka' kambatang kaleki, ussappakan tondon to batangki, kumua, iate kita to dadi undi, bua undinna ta'bi totemona basse situka', tang kita boka' kasallena ada', tang kita balimbing kalua'na, nene' manganna sangka' ampunna ada', to dolo lentenan panikuan kapoenanna bisara, tapatarru' ri te kita to dadi undi, dadi nene' manganna sangka', to dolo lentenan panikuan, la dikasiri' datu, la dikatangka' ampu lembang kumua, Koe! Anggenni nene' kiponene' todolo kipotodolo. Moiraka milambo rumambena langi', lammokomi palangkana gaun, tang sitiro lindomiki', tang silanta' kada-kadamiki'. Apa tontongkomi dikasiri' datu, ra'dankomi dikatangka' ampu lembang. Masiang sambu'pa lan pa'inaanta, mabuso salempangpa ra'dak lan karangan passiruanta, tonta rundunan patiran sangka', dandan palelean, domai lakkian rara', genteran mangrimba. Masiang sambu' lan pa'inawanta, mabuso salempang lan karangan passiruanta, kumua, passanga indo', passanga ambe', pa'gantianan, lako inde kandaure mauli, pontolola'ki maya-maya, kumua, ia tonna didadian, tonna mane ditibussanan, diben passanga indo', diben pa'gantianan ambe', sanga ma'pempissan, disanga Lai. Nalambi' sanglau eran, narete sanglette pealang, dikait dao tangngana sondok, dipalesso samayana dao pitu ambenna manangnga banua, naulang kada situru', nakalende'mi sabunganna, diben sanga ma'penduan, disanga Lae Kala. Kasallei kale-kale dobo iti kara-kara. Tu'tun tama aluk masero pindan, sangka' ma'base banawa, langngan dipamatua induk, rekke dipamanu' karurungan, pa'gantianan ambe' dio tondon to batangna, pa'gantian indo' dio batang dikalena. Dibennomi sanga ma'pentallun, disanga Mareha Kala Husein. Kasalle dadinna lobo' garaganna. Dipaorongi rampanan kapa', dipakulei basse situka'. Dio mai muane nasanga todingan pandi nasanga samaran. Disanga Arnes Maru Pirade BA. Membua rampanan kapa' menta'bi basse situka'. Lima anak nadadian. Ke sondaomi passanga indo', ke gantiomi pa'gantianan ambe', sanga ma'penna'pa', disanga Injo'na Mawar. Kutole, sanga ma'penna'pa', Injo'na Mawar. Kasalle anak nadadian baki nakondo tarapa. Pada paorong rampanan kapa', pada pakulea pa'sulean allo. Pada membua rampanan kapa' dio batang dikalena, pada menta'bi basse situka' dio tondon to batangna. Langnganmi dikatawananni, rekkemi dikage-kageranni, sia Injo'na Mawar kumua, to ma'sompo ma'depa, ma'takia' patomali, ma'ampo lako-lako. Koe! Ke sonda passanga indo', ke ganti pa'gantianan ambe', dibennomi sanga ma'pellima, disanga Nene'na Kulia, den duka tingkoi kumua Nene'na Kala. Tina bamba kollongna, ronta' perendeng kandaurena, dilambi' patiran sangka'na, didete' lontokan bisaranna, Dipatu'tun tama karandona sangka', tama layukna randan palelean, bongana gau', salekona pananda bisara, rapasan sapurandanan tungka sanganna. Nalambi' te allo totemo, nadete' te kulla' to marassan, mendaronto' lan patiran sangka', disanga mangaroto, kutole disanga mangaroto. Naulanni kada situru' nakadende'mi sabunganna, kumua, la dibenmo sanga ma'pennannan, ba'tu pa'gantianan, la disanga rara' manurun lola' matasak, layuk sugi' mengkala' tiku membuarara. Kutolepa pa'gantiananna la diganti kumua rara' manurun lola' matasak, layuk sugi' mengkala' tiku membuarara. Iamo sanga la napatorro do banua nene'na, la napaisung dao tongkonan to dolona, la nasiossoi tarung bulawanna, nasiturananni lolosukan daulena. Iamo sanga la naposanga lan rumambena langi', la napopa'gantian lan palangkana gau', la naposanga bu'tu Puang Matua, la merampang to tumampana, namatua langi', namatua tana, inde pa'gantian dako' la bangki' ma'tundu maleso massola nasang kikua. Koe! Angganta to ma'joreng allo totemo. Sundunmoraka talan kada situru' te pa'gantian allo totemo? Silelekomi dekai, oi! Pissanpa kumua rara' manurun lola' matasak, layuk sugi' mengkala' tiku membuarara. La takatonganimoraka sola nasang silelekomi dekai, oi? Pissanpa silelekomi dekai, oi? Pidiang-diangmo injo. Umpokada kake'dirang, umpana'ta kamalean, sattu'-sattu' mora rikka, tang malambe' mora ila. La male sitiro puangna, silindo to tumampana, apa to male misau, apa to membulewanni, anta simisai lalan, anta pantan kalambanan, male dinaturu' gau', naempa-empa salebu. Lamballian messepanna, sambali' pentanantian, untengkai kalo' dua, ullamban pasala-sala, tondo sarambu naola, aya' napengkulea. Hei! Samale-male nasau, sau tangngana lalanna, nabaladan puma'dandan, nasapa mengkini-kini, narompo sembangen dolo. Nalai torro ma'pangngan, unnesung ma'lia-lia, tonna lambi' pasa' langkan, tumiangna manuk-manuk, beraka naman namololo, sola koton kalosinna. Apa to maleni sau, apa to membulewanni, tipaya'-paya' tombinna, tipailang banderana, ia tombi-tombi bombo, bandera to ma'puayo-ayo, ullambi' tondok to maindan, bendan kaluku lolo, tuo induk tumayangngu, la ditulung mira langngan, la dipenombai mira, ditingara ke mangngambo, ke umparokkoki banne, ke massea-searangki. Hei, la sipassakkeki bating, la sibengki tuo-tuo, la nasoyangan sanggandang sanga. attu damintu. Maippumo salu bating, rampanmo tendengan rosso, upu'mo te dallo rio. Maippumo kipalolong, rampanmo kipatiendan rokko te patiran sangka' diong te sembangan bisara sitimau. Inde kalandona sangka' layuk dandan palelean. Dipaupu' lolongna diong te tarampangna tongkonan, dipalanda' pendaunanna diong te pembabanna lando longa, inde tongkonan Kandian Sangkombong. Oi, lalu mokkonmokan inde tibali pa'gulinganki lako bangun banuanki, osokan pentiongananki, tae'mo kada senga' bisara ma'laen dadi. La sipassakkeki bating, la sibengki tuo-tuo. Denno upa' tapoupa', para tapopara. Anta tontong masakke mai maradinding sola nasang untorroi te lepongan tondok, unnisungi te pa'buntu batuan. Hei, manda' umpamanda' ada' pa'tampena nene' bintin numpa. Bintin tondon saririnna sangka' pa'palompon to dolo dipotau bunga'. Belanna kita to lepongan bulan, to tana matarik allo. Ada' ri taditandai, sangka' ri tadipelele, te lako ba'bana lembang, lako pentutuan lipu. La ungkadangmo passakke, ulluamo ra'pak-ra'pak. Tang passakke nasang tondota, tang ra'pak-ra'pak nasang banuanta. Ia passakkena Puang, ra'pak-ra'pak to menampa, langnganmo mentuara, la ende ma'palidan langngan Puang di Matua, te dao datunna suruga. Hei, Puang e, Puang e, Puang e. Puang unnisungi langi' kapoenan madaona. Puang to tumampana ma'dandan maritik, to kumombongna lipu sanda kasalle. Bungka' selengmi batu ba'tengmi, bidaran doti langi'mi karangan pa'inaammi. Patiulo'mi passakke rara'mi tama te lepongan tondok. Bongsorammi ra'pak-ra'pak bulaanmi tama te pangalisuanna kalena pangleon. Patiulo'i lako to merrapu tallang, bongsoranni lako to ma'sangka ponannao. La umpaupu'i lolongna inde patiran sangka', la umpalanda'i pendaunanna inde sembangan bisara sitimau. Naupu' tang beluakan, nalanda' tang pessanisian. Ke upu'i lolongna, ke landa' pendaunanna, tontong kiando kianak. Ia passakke rara'mi, ra'pak-ra'pak bulaammi, la tontong patana' manda', radan pabangke kalle-kallean. Lako to petoe aluk, te mai to pebille bisara, lako to sikambi' bose tang lamma'na lembang, to silolloanna tokon tang beluakanna te pangleon, lako torroan ambe', lako torroan indo', siria kapayungananna te tondok, sisalanan bongga lelena inde pa'buntu batuan. Hei, kamu to torroi tondok, to sa'ti inde pangleon, tae' kutampe kuboko', kulangkulla kolakoan, mintu' komi kupokada rara', tappu' komi kugente'ri dibulaan, la torrona, la malena, ia passakkena Puang, ra'pak-ra'pak to tumampa, ia la miporinding sunga', mipokulambu penaa, ammi tontong maradinding, mibassi ma'kole-kole, la pada-pada masakke, la sibarru maradinding, te inde lepongan tondok, inde pa'buntu batuan. Kulamban lako te rapu, dio to sangkaponan ao', ke maupu'i lolokna, ke landa'i pendaunanna, te aluk rampe matampu', sangka' kabotoan kulla'. Hei! Ia passakkena Puang, ra'pak-ra'pak to menampa, kukadang pangando lele, pekamoya to dolota, denno upa' nanna ta'pa passakke, nasundemme bua uran, bae, la tontong paria tannun, ra'dan pasembe talikusan, denno upa' napoupa', para napopara, napomandai tongkonanna nene', esunganna to dolona. Naporara-rarana, napolomba-lomba makaise'na, tontong bendan paonganan, nenne' tulangdan pembalabaran. Bae, tontong ditingara tuka', nenne' dimantalu langnga, napobintinni inde alang dimandorara'na, te mai sembang urunanta. Bae, bintin ma'tammuan pamitona, mapasa'sa' dilalangna, patiroan lemba to topo, pamannuran to tangdia, nanai unnalli pare, untere alliki nande, napomandai uma ma'kambuno lumu', te mai panompo doke-dokean, petindoan pare datte, mammaran pare mandoti, napomandai palangkana pa'lak, te mai liputi passare tuka', bae, tontong la ma'lunggu-lunggu sorangna, tumalukkun parianna, sitonggo-tonggo puntinna, silolinan tu launnan dua sisama tengko, tangana pura pia roson bokko umpa'kanangkai. Bae, napomandai pare tallu bulinna, napobintinni kete tallu ete'na, napomandai kalimbuang boba, napobintinni mata wai tang sore-sore. Bae, napomandai bunga rangka'na, te mai lupa' tarunona, pura nasorong pindan Puang di Matua, upu' nabaenan kannen gallang to kumombong bula'anta, lako batang dikalena, lako tondon to batangna. Bae, napobintinni kapayungan dio batang dikalena, te mai umpu'na lando lelena, tontong dipopa'buntuan sugi', na to tibak, na to takko, inang tole lualangnga. Napomandai, bae, te mai dedekan palongan, te mai rendenan tedong, te mai buyanna kanuku diarru'. Bae, napomandai ringgi' mabilangan te mai karisa kapindai ana, manda' napepalisunna pala', bintin napebombongna taruno, napomandai ianan sanda makamban dio batang dikalena, napobintinni barang apa sanda umba'na dio tondon to batangna, langngan tang la tisosso, endek tang la tikaladun. Bae, la masakke tingayo, la maradindin boko'mi, unnola kapadanganna, untete kapayananna, ri kasiang-sianganna, la malena ma'lembaka lando, na luangkaran dangkalua, la torroina ma'lua lukku, lukku ma'lando patora. La massara pakulambi, massarrinni la kudete, ke den mitengkai kalo, dilamban pasala uma, milangkul lako-lakoan, ke den mitampe miboko, bae, ada' pa'tampe nene'mi, sangka' turang to dolomi. Iamo la kusarrinni, kubayai, kululun pakui lako, kuparundun salu sau', kupapente terandanan, kupalamban lianda sambali' to kayu rame. Tau apa para'lan pada pesese sinna pada bingkung talinganna, ia la umpakanangkai, umpakarena-renai. Mondomo tang pandi usule, anna tang pungkini-kini. Naparopa salu alo', natemme bisara padang sola sangka' to matua. Anna ia to melona angganna makaraengna, la mipobalo to ma'rapu, la mipoparaya to ma'sangkaponan ao', la mipobalo tau mintu' lan te lepongan tondok, la mipoparaya to untorroi te pangleon. Ke den maka'do batingki, mata la'da' ulleleki, kidena dallo rioki, angki passakke-lekki, angki sa'po lalananni, bubun datu lan te tondok, turunan dikaraenni, bira lao tapendio, ke'de' tapenbore-bore, anna masakke ara'ta, maradindin penaanta, sola batang ari kaleta, masakke manglua' atiku, nenne' mange kerandanan, anna sita bata sita, siri dangaliku lambe'ta, sanga poka dua oka, anta nasituntun tua, anta sitande para, tatontong sipenaikki, siperompon bulaanni. Hei, ke sitammuki matanna lalan, ke siduppaki pallawangan, la tontongki sidente tamammi. La ra'dan sita'geran pela'teng sanda marasa. Puang umpassakkeki sola nasang. Kurre sumanga' salendo mete katuan sina. Sara' ku sitarona ku pasulu. Dio lako kita keluarga ni pasadiangki angin dete tannosong ta mane male matamu. Satu, dua, satu, dua, tiga. Ambil, tarik. Satu, dua. Terus, terus. Satu, satu, dua, tiga. Satu, dua, tahan. Tahan dulu, satu, dua, tiga. Wah, teppu yang murim itu, Mbe. Iya, ianna mangkalante Mama Ulia, ni Mama Ulia, ni ma'foto. Mama Ulia. Persiapkan nos. Mama Ulia sekeluarga. Ni Mama Ulia ni. Mendekat semua yang mau foto, jangan supaya jauh baru dipanggil. Ianna mangkate. Eran do, bisa kami lendokan tu eran ya. Tamane male, lendokan dulu no. Eran, male kamu dulu dia, lendokan. Iya, bosku, rumah. Jadi, berangkat hotel. Ini foto-foto lagi sama masih nosong katanya. Baru berangkat. Kirma. Kirma sekeluarga. Kirma sekeluarga. Acara segera siap-siap. Yo, jadi terakhir te. La nosong ki. Buku ma'foto tetap, boleh te osong. Mari pertama itu apa? Mari kami. Ada Pak Paul yang tahu. Bisa kita itu kan itu yang dulu. Eran, eran. Yo. Ada, kami nanti, kami berosong. Kami nanti, Kak. Oke, Kak. Oh, ini, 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 Pak, ini. Iya. Oke, kami kosong. Kami nah, kita, kita. Kami kosong. Kami kosong. Ibu Isma dengan dokter. Ibu Isma dengan dokter. Foto. Isma. Ibu Isma dengan dokter. Coba ganti lo beko. Daya, kan kamu male Mandela, daya mau kampai kamu sarai mana ma'foto. Ianna mangkate Rama. Rama, Rama, mana menalan? Berpasangan nanti. Iya, Mama. Lendokan ni, dulu. Tama ni oso. Rama, mati tama, Rama. Torro pa iya. Wah, pasanganmu. Sambil eran dilendokan dulu, tama ni oso. Aku di daerah sekolah di. Ianna mangka te keluarga Batu Kianak, mi Madoni. Keluarga Batu Kianak. Ianna mangka te keluarga Palutungan, mi Madapi-dapi. Keluarga Pamutungan Palawa, mi Madapi-dapi. Manya, manya. Di sana sebagian deh. Dulu misalnya. Batu Beranak. Miring mo te pa lagi nih. Om, keluar saya begini sedikit. Keluar, keluar lagi. Iya, jadi itu to nosok lako to matuangki, tu manarangan nosok ini dewa di apa? Lihat sini, lihat sini. Lihat sini. Ya, satu, dua, tiga, dua, tiga, ulang lagi. Satu, dua. Keluarga Pamutungan, ini mana bilangnya? Ini mana bilangnya? Keluarga Pamutungan, gabung. Ini udah manyong-nyong. Jadi, nonton mata tuh, ini pilih. Sorry. Sorry ini. Oh, ya. Betul, Pak. Tole, ini masa dia tuh nonton ya, tole. Kita mau foto dulu, guys. milalo lesongko ulawannai pole uttadang suruga. Ya Allah, ya, di Kabupaten itu kemarin kami nanya ya, saya apa di lagi nih kan? Anakna pada anu, pio-pio, Lagi mau gorengnya. Ya, dolo langan bombongan. Bombongan namanya Tommy Jo. Bombongan dolo namanya Tommy. Ente anu, tutup mati, ya, ya, rokok, ente. Oke, Bang. Dilipat ke tikarnya. Tikar, tikar, tikar di tenoso. Tolong dilipat. Ente langan dolo, ente langan dolo. Bombongan dolo, namanya Tommy. Nyamai, bere, bere, bere. Bongi, bongi, bongi. Yakenna yawanna la tama patani dulu te injo. Woi, kete apa, woi? Mantap. Aduh, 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 aduh. Letena, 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 letena. Yo, letena, letena. Yo, ya, no, letena, no, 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 no. Aduh, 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 aduh. Hei. Tangan yang dilalui, yang dipakai ditahan di rokok. Kadang tabe. Sampai sini. La naulangi ri boko ke la soloronni. Kita ambil-ambil jasa aja ini pemirsa karena, oh, tabe, tabe, teman, tabe. Meluncur bang rokok kita lagi. Tahu-tahu tuh. Woi, malere komi datu anu, tu si Makassar, Pak. Narua tu oto. Lo, potang tu lale. Hancur oto. Sudah pulang. Hancur oto. Lo poli bokon tu lah. Tahan ulang ijo bokon lah. Ulang ijo, den tahan itu. Mangkaliu na larang lu tama tu bokon. Iya kan ulang jo boko na tahan ni. Ikan den tu na kan kayu ni. Ya, milo. Mangkalu. Den tobang. Dia matobang dong. Itu orang di atas ngapain juga? Kimori itu dah. Ampun lah. Eh, batelepong. Apa ijo batelepong? Batelepong, woi. Payung, payung, payung. Pak Konten. Anjing, Pak Konten. Sanggang ki Pak Konten. Wih, hampir liu. Dako pojong marantena bosku. Ai na lamace lalan jong tike torobang dako. Ya. Kalau tidak, tidak ketuan tuh. Iya, Mira. Ay, na lama sali man rambu kita. Motor, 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 motor. Iya, pakai roda, bos, makanya meluncur. Taruh dulu dong. Tahan nih, kok tahan. Sangka apa konten? Oke, Pandi. Sidi kita bang e. Es krim buda mo, buda mo. Weh, buda Pablo guys, pemirsa. Jangan lama saya dulu itu. Weh, pura es. Nasale tau. Pak SS. Woi. Jongong mai, jongong mai, jongong mai. Jadi itu, Mas, siapa yang bayar? Tutup dulu. Jangan dulu, weh. Nanti daerah yang bayar. Siapa yang bayar? Bempi ria, Mas. Bempi ria, Mas. Tanggung jawab. Tato bayai. Tato bayai. Wah, kamera, kamera, Mas. Mangka 10 juta. Berapa itu, Mas? 10 juta. Berapa itu, Mas? Wih, paku dengan ini, no. Oke, baik. Dapat, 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 dapat. Cukup, Pak. Lanjut. Lanjut, lanjut. Harus kan paku ini, paku dong dulu. Es krim 10 juta. Hati-hati mobil di bawah, jangan sampai ada yang lempar batu. Rugi, Mas, rusak motornya, Mas. Weh, noka mononi, Mas. Noka noni motor ono. Ya. Sido. Sido selfie. Iya, mirip tuh. Ini aman, kalau itu kan mesin masuk. Untung ada komplain lah, jam 5 nih. Hampir. Bapak Ibu, mari kita sama-sama mengucapkan doa Bapa Kami yang Tuhan Yesus ajarkan kepada kita. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Tani. Jauh sekali yang satu dekat. Nggak bisa, Bik. Kan kau, anu, full frame. Tamai, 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 Jo. Pak, sebelah kiri, Mama, sini ya, ya. Tani, Dek. Air, air, air. Satu, dua, tiga. Mari, Rombak Ranjang. Tarik, tarik. Satu, dua, tiga. Satu, dua, Oke. Oke, baik. Ya, tes, tes, masuk, ya. Yang punya cucu bisa. Ada, ada, ada. Sabar dulu. Oh, sabar dulu, nah. Sabar, sabar, sabar kali ini. Terjadi persempitan. Dia terus dulu, dia terus. Balas, Tuhan. Taruh kayak bilang. Anak kecil itu tidak boleh masuk. Apalagi yang belum besar, tidak boleh. Satu, dua, tiga. Ada orang, Bang. Pasangkan kia. Kita mai, kita mai ya. Woi, tangan ni, pasti banget dia, tangan dia. Itu sempit, Cina. Ya, Mira. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Tama kami, eh. Sepi kita mah pemirsa, eh. Bisa kira kalian dulu, tapi kalian dulu, eh. Tapi kalian dulu, teman. Memang begitu, Kak. Oke, stop. Oke. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Oke. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Pangka kipor ya. Sarungnya mana? Saya lang kaburu, bagi mo. Putar itu. Putar, putar. Yang lengkapnya di depan. Yang lengkapnya di depan. Oh, yang itu, yang di Yang lengkapnya di depan. Iya, saya rusak betul jawab. Oh, mantap ya tuh. Ya. Sanggang jam tangan lu, Kak. Iya. Apa bekasannya ini? Maju. Boleh dukung foto tu. Tiang juga dukung. Tiang. Tiang. Kami tasum la minta apa mangka? Yo, yo. Oh, kamu mana mulai deh? Oke, baik. Sapa-sapa penonton dulu? Parre penonton sudah capek. Tidak ada nih uang. Parre de penonton sudah capek. Wah, pelanggaran besar tuh. Hei, halo. Selesai kami. Selesai mi, guys. Selesai. Selesai semua. Selesai untuk hari ini. Besok sudah tidak juga. Ya, selesai semua mi hari ini. Ini Pak, tim Pajoge ini pemirsa ya. Tim Pajoge, oh. Pajoge, pemirsa. Cewek-cewek, cewek-cewek cantik, guys. Siapa lagi namanya? Ay, kulupa siapa namanya. Tanya. Kasih. Kasih. Jangan tawa. Iya. Sini tuh foto kalian berdua di sini. Oke, satu. Apa kayak itu, Tante? Oh, iya. Belum. Belum dapat ini. Iya. Oh, iya. Jadi tiga, deh. Yang anu, yang ikut meliput, ke anu. Iya. Oh, langsung menyapa dulu tuh, nah. Iya. Nah, pemirsa, masih lagi pemirsa. Masih lagi. Kita bagian penutup, guys. Kita masih di Patani saat ini. Masih ada keluarga Moto-Moto. Moto-Moto. Terima kasih semua yang sudah bergabung, yang selalu menyaksikan tayangan kita dari pagi sampai sore hari ini dalam prosesi adat pemakaman almarhumah Nenek Ulia yang saat ini telah dilaksanakan upacara penguburan dan pemakaman. Oke, baik. Kita akan berjumpa kembali di lain waktu dan lain kesempatan. Apa warna penonton? La masalto pakira kate? Apa ya? Oh. Mantap ya? La masal, iyo, la masalto pakira ka. La masalto pakira ka. Pokadai. Nah, di anu. Iyo. Iya. Pokadai, pokadai. Pokadai, pokadai. Komen 10 komentar salto. Iya, salto, salto. Komen 10 komentar salto, kita salto. Disawer 10 bintang. Iyo. Iya. Ah, tidak. 10 saja komentar salto, kita salto. Oh, 10. Oke, mantap. Kenapa? Iya, mantap. Yo, kenapa? Cepat, cepat. Cepat, cepat. Cepatlah, sulekan ki anu. Cepat, cepat, cepatlah. Ayo, yo, yo, oke. Ayolah. Komentar 10. Umba kira kan telan te, guys. Iyo, ada. Umba kira kan telan kan. Sama-sama. Sa'dan nasang te. Iyo, sa'dan semua, mantap. Sa'dan Malusu. Oke, mantap, oke. Oh, iyo, iyo, serai. Sama komentar mi lalan, iya, iya, masalto. Iya, oke. Iya, oke. Oh, Agung. Agung, Agung. Ada baru satu. Sembilan lagi. Oh, baru satu. Sembilan lagi. Oh. Oke, oke, oke. Sembilan lagi, sembilan lagi, sembilan lagi. Oh, dari YouTube tahu ini? Iya, dari YouTube. Biar dari YouTube, dari Facebook, dari TikTok, semua boleh. Oke. Pokoknya. Oke, baik. Iya. Oke, oke, oke. Salto, yo. Baru dua, delapan lagi, delapan lagi. Tujuh. Tujuh lagi, tujuh lagi, tujuh lagi. Kami lima, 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 lima lagi. Enam, enam, enam. Empat, tinggal empat, tinggal empat, tinggal empat. Digaskan, digaskan, dibarbarkan, dibarbarkan. Digaskan, digaskan. Tujuh, tujuh, tujuh. Tinggal lagi, tinggal tiga, tinggal tiga, tinggal tiga. Oke. Salto, salto. Pokoknya baru lima salto. Tambah dua, tinggal satu, satu ya. Satu, oke, satu lagi, satu lagi. Oh, oke, baik. Oke, di bawah, di bawah. Di bawah. Kamera belakang, kamera belakang. Oh iya, tutup nih. Oke. Weh. Weh, oke. Male mulai. Tembus apa tuh? Tembus like nah. Makomen. Martin ko tuh. Martin Kenopa. Konten kreator. Oh iya. Siapa yang 100 tadi? Sudah jadi juga? Belum. Terima kasih. Martin yang salto. Oh, Martin yang salto. Yang salto-salto. Bu, Martin yang salto. Oh iya. Satu, dua, tiga. Oke. Satu, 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 oke. Oke. Konten kreator, mana semua? Oke, baik. Salto lagi, salto. Iya. Mantap dulu. Apa baru nak kopi nonton lan? Eh, buda lu te. Oke, oke. Oke, oke. Siapa tahu tontong mesti penonton lan. Iya, bukan apa? Kena petawa ini. Iya. Ya. Satu lagi salto kalau masih ada saweran. Ya. Salto yang terakhir. Ayo, naik minum kopi. Oke. Ayo, minum markisa semua. Ayo. Ayo, ayo, masih ada, masih ada. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, mau. Yang masih haus. Yang markisa 10.000, 10.000. Sudah 3 kilo sudah ini. Mak, mana si dok dulu, nah, mau, gana mau. Itu es tu nomor apa tu ino. Apa tu, no? Tutup deh. Oh iya. Oke pemirsa, sekian untuk live-nya kita. Sampai ini tu live dalam mengikuti acara prosesi pemakaman almarhum Ne Ulia. Terima kasih banyak sudah bergabung sepanjang live kita di sini pemirsa. Kami ucapkan terima kasih banyak kepada penonton setia, oh, penonton setia MM Toraja News. Kami tutup dulu untuk live-nya. Terima kasih banyak.